Mina thang eina taxi ngaraisem jimla? Ta thang eina ngarailaga taxi khamachā akhana marālaga. Shongfali zatda khalei yaronnaobingla ningva makakchangna. Kali khuivāki jikhala naniwui cylinder hi? Shimli khuizangsei kajina. Ina khangachon ngai naniwui hi ritkahai thai. Ai, khim thamna, nawui paishina. Kachi. Lomshanda khangachon ngai jikha khamhai majila. Shikle. Zingrang, are you connected with my lecture? Lairikli ningsanglāk kahai Vāchon, nana aja lecture manganāla, khipāli machuk kapam nish. Na aja ning mashoklākla theiya kathao. Matheingaroklākrang kajiya mirinli samphang khare. Mayarnao akhana aja ili ngachon khami vang maikashi samphanga. Azak mamtha, khi dress ngavai, kachikathā phone sing, khi gari thoda. Angel, mi akhawui zakmai kashan kachon, mirin yanglaga ngahānra kaji nawui khangachā chi horhaolu. Arui ina samngarokda khalei mayarva chiva, nana ngathingda khalei saikora chiwui opposite na. Kha, awuili ningkathar, ningkahak, mashun kasā kala Vareli katheiwui zakhiwui kathei samphanga. Ana ili kathāda phaningsāni kala shokkahai otshot chiwui vang malungvāt sāni ka. Oh, come on. Theikhamsui mila makhaning, azakla makhamathā, kashangnaola makhaning. Mi chiwui vang nana chāksakta phaningphai khi leikhala? After all, he's just a stranger. Kala Tangkhul ngalei hili ithum kathā ngalā khamathābing hili malungvāt kashap yaronnao leila? I don't think so. Manarim mik makhaida, manarim ningai khamili makonglui kaji yaronnao maleimara. Khikha makhaning a chi, nawui vang kayākha special sāhaokhala? Iwui vangva the most special one kaji chi avarāowa. Ina ali sakta makakhui kaji hiva Varivarali ngakai kashi kada khuiya. Pākahaiva maningmatla, nawui tui chiya Varena khaminao chili nawui vang chihorā khamina kajila? Ina mirin rasuiwui vang seihā sākhare ngayā, iwui mangshong yaronnao akha rāshimana. Azak machitheila thuihaowa. Kha ina ali munlāk eina khayang chitharan, awui akuili daknao akha theikhuiya. Ina aja kathei dak chi eina khamipāwui akuili khalei dak chi ngaruilāk eina. Oh God, thot hi technology wui thotna kaji malaihaila. Facebook, WhatsApp, rasu kaphāli mashichinakha khi kasāli shichinvaira? Seihā sālaga rasu phāki kaji. Angel, technology li depend sālaga rasu kaphāwui kalāshat masamphangngaiakha, khavang pam mahungna kakapi mobile rasu kaji lairik chi phāyangfulu. Chi maningakha, mi khayip khawui awon, mirin peidawui kashat kaji chi samphangpaishina. Chonwui ningai hi aruihon khangatei leidei. Khi khangatei leihaokhala, redala, achila chichingdala. Na reda, hithā machisāmanei, nawuili khangachei kahak vākha leikahai thaiye. Shish, khi khangachei leihaoda, hāngyangrao ja. Aruihon hi namang pamlala, miling so pamlala, manangai shonshon kaji thaiye. Mina ngahānlala, ningot sāsā, sāsā jida, mangahānkakā kashung kashida leire. Iwui theikhuili, nawui mong khangachei hi, amei Chipemli theitanghonwui eina haokaphok thaiye. Chipem jiakha! Nani khamor makāmala, Chipem jiakha khipākhala? Ava. Da nanili yangroklu, kachi maningmana. Chipem khipākhala hānglu. Ava, achonthang church li samkaphang amei ningwui ngasotpa chilinei. Zingram, rasu kaphā kaji hi saklāka. Khararnao chānsamli, thingrong kāra jiakha, rida khanu pamfulo da kahāng tui. Sāda sāda, shimānra jiakha, mathing kazak zak haifuki kajina. Arui atam hili, nawui ningkachāng kala leikashiwui vang, atam shimānnaoki kaji atam maningrang, awor katam, kala nawui sāki kaji ot chili ningsanglāk eina sāki kaji atamna. Rasu kaphāwui khamashung apong kala ningrin chiya Varewui mangli khaleina. Ningrin kala apong mamashungla kaphāwui vang, aja Tangkhulnao kachungkha kaphaning kakaiwui mirinli okthuida khaleina. I nali kathema, kashānga, kala mayar khamathā yaronnaoli aleilu da mahāngmara. Kha ava kasāda ina hāngkhangai tui chiya, nawui mirin Vareli misangchao hailaga, Varena na rasi pharan haira, kala nawui vang phāmeikap kaja mayara chi hina da kasat khami atam chili rasi phāphoknaoki kajina. Phap tādala? Ma, ava. Hei, ojā, naliva tuina mangazekla thing eina ngazekra kho, na ningshalo. Iva mafu chilākmara.